Ӕппӕтадӕмон номарӕн вахтӕ Кавказы арӕнтӕ 2019-ӕм хатдзӕгтӕ скодта. Кадджын мадзал абон сарӕзтой Елхоты. Архайдтой дзы мидхъуыддӕгты министрады минӕвӕрттӕ сӕ сӕргъы Михаил Скоков, афтӕмӕй. Стӕй Кировы районы администрацийы разамынд ӕмӕ ветеранты советы уӕнгтӕ. Номарӕн вахтӕ амидингӕнджытӕ сты мидхъуыддӕгты министрад. Йӕ сӕйраг хъуыды у, Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты тугкалӕн цауты чи фӕмард, уыдоны нӕмттӕ ссарын, сӕ бинонты ӕмӕ хиуӕтты сбӕрӕг кӕнын. Уыимӕ ма ӕрыгон фӕлтӕры базонгӕ кӕнын нӕ республикӕйы историимӕ ӕмӕ Фыдыбӕстӕмӕ уарзондзинад раргом кӕнын. Аразджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ныртӕккӕ историон цаутимӕ раст нӕ зонгӕ кӕнынц, уӕдӕ рохуаты дӕр зайынц. Рӕстдзинад сбӕрӕг кӕнын нымайынц сӕ сӕйраг хӕсыл. Ацы хатт дӕр номарӕн вахтӕйы куыстӕн бирӕ бантыст. Афтӕмӕй фондз бонмӕ ссардтой 136 Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты рӕстӕг чи фӕмард, уыцы ӕфсӕддонты стӕгдартӕ. Уыдонӕй фондзӕн рабӕрӕг кодтой сӕ нӕмттӕ. Куыстыты рӕстӕг фӕндзай ӕстӕм ӕфсады сапертӕ ссардтой 121 рӕмудзӕн ӕрмӕджы, хӕцӕнгарзы цыппар иуӕджы ӕмӕ 100 ӕфсӕддон артефакты. Уыдон арвитдзысты музеймӕ. Ахӕм егъау куысты бацархайдтой 156 сӕрмагонд кусӕджы, сты Республикӕ Казахстан ӕмӕ Донецкӕй, стӕй Уӕрӕсейы ӕвддӕс регионӕй. Куыстытӕ цыдысты Кировы, Рахизфарсы, Ӕрыдоны, Горӕтгӕрон, Ӕрӕфы ӕмӕ Мӕздӕджы районты. Алы бон дӕр бынат архайдта 15 техникӕйы иуӕджы, куыстой ӕхсӕвӕй-бонмӕ. Уый тыххӕй рады лӕууыд медицинон тагъд ӕххуысы къарет дӕр. Ацы аз номарӕн вахтӕ ахицӕн ӕнӕфыдбылызӕй. Ӕдасдзинады домӕнтӕ уыдысты ӕххӕстгонд. Кӕронбӕттӕн мадзалы абон цы ӕфсӕддонты стӕгдартӕ ссардтой, уыдонӕн кадджын уавӕры зӕгъдзысты фӕстаг фӕндараст. Райсом та сӕ ӕгъдаумӕ гӕсгӕ ӕфсымӕрон ингӕны баныгӕндзысты. Уый тыххӕй дӕр уын райсом хабар кӕндзыстӕм. Ныр уал нӕ уацхӕссӕг Пелиты Сабинӕ ӕрмӕг Елхотӕй, номарӕн вахтӕй кӕронбӕттӕн мадзал куыд ацыд, уый тыххӕй. Мысӕн вахтӕ Кавказский рубеж 2019-ы сыхгӕныны мадзалмӕ абон саккаг кодтой бирӕ адӕм. Ардӕм цыдысты Кировы ӕмӕ иннӕ районты цӕрджытӕ, скъоладзаутӕ. Мысӕн вахтӕмӕ цыдысты зӕрдӕргъӕвдӕй. Йӕ тыхтӕ чи нӕ бавгъау кодта ӕмӕ зӕрдӕбынӕй ацы дыууӕ къуырийы чи фӕкуыста Кировы районы быдырты, уыдонӕн нӕ республикӕйы мидхъуыддӕгты министр Михаил Скоков загъта бузныджы ныхӕстӕ. Уходит время, стирает следы, подрастает молодое поколение. И мы должны неустанно говорить и напоминать о той великой победе советского народа в Великой Отечественной войне. Вы это делаете неустанно. От всего личного состава Министерства внутренних дел позвольте искренне за это вам сказать огромное спасибо. Ӕртыккӕгӕм 21 апрелмӕ ардӕм ӕрбацыдысты 2000 сывӕллонӕй фылдӕр. Се хсӕн скъоладзаутӕ ӕмӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты студенттӕ. Ахуырдзаутӕн уыд фадат бацархайын алыхуызон ӕркастыты. Сарӕзтой сӕ нӕ республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕ ӕмӕ мидхъуыддӕгты министрадты хъӕппӕрисӕй. Сывӕллӕттӕ сӕ тыхтӕ ӕвзӕрстой хъӕбатырты сгуыхтдзинӕдты тыххӕй хуыздӕр цау радзурыныл. Уыимӕ кастысты ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ зарыдысты хӕстон зарджытӕ. Хуыздӕрты абон хорзӕхджын кодта Цӕгат Ирыстоны мидхъуыддӕгты министр Михаил Скоков. Мадзалы сӕрмагонд хайы хуыздӕр агурӕн къордты архайджыты схорзӕхджын кодтой майдантӕй ӕмӕ кады гӕххӕттытӕй. Эмоции самые положительные, радостные, но, как сказать, считаю, что Мӕ бон ныхӕстӕ ссарын дӕр нӕу. Нӕ куысты хатдзӕгтыл цин кӕнӕм иумӕ. Ӕз мӕхӕдӕг дӕр Карелийы республикӕйӕ дӕн. Абон мӕ схорзӕхджын кодтой майданӕй. Ӕнхъӕл дӕр нӕ уыдтӕн, ахӕм хӕрзиуӕджы аккаг ам алчидӕр у. Мах фылдӕр кусӕм Сыбыры, Цӕгат Ирыстоны фылдӕр бакуыстам хӕхты. Уӕ республикӕйы агурджытӕн зӕгъын бузныг. Сӕ цӕттӕдзинад у ӕмбӕлгӕ ӕмвӕзадыл. Бирӕтимӕ базонгӕ дӕн, мӕнмӕ гӕсгӕ хӕларӕй цӕрдзыстӕм дарддӕр дӕр. Акцийы сӕйраг мадзал уыд хъӕбатырдзинады урок. Ам уазджытӕн дзырдтой патриотон хъомыладӕн пайда ӕмӕ хъӕугӕ историтӕ. Базонгӕ сты ветерантимӕ. Уыдоны ныхӕстӕм гӕсгӕ патриотон хъомыладӕн ахӕм хъуыддаг у ӕнӕмӕнг аразинаг. Ардӕм алы бон дӕр цыдысты скъоладзаутӕ ӕмӕ мӕнӕ хистӕр фӕсивӕд чи сты, хӕсты чи уыди, хӕсты чи нӕ уыди, мӕнӕ мах дӕр ӕрцыдыстӕм ӕмӕ сывӕллӕттӕн, скъоладзаутӕн дзырдтам, мӕнӕ ацы ран ахӕм куыстытӕ цӕмӕн цӕуынц, ахӕм агуырдтӕ цӕмӕ цӕуы, зӕгъгӕ. Ӕмӕ бамбарын кодтам сывӕллӕттӕн, уыцы тугцъир знӕгтӕ чи уыдысты, немыц, уыдон иуырдыгӕй лӕбурдтой Мӕздӕджырдыгӕй, Малгобекырдыгӕй. Уым сын куы нӕ рауади, уӕд ам Елхоты ком равзӕрстой, мӕнӕ ацы зӕхх. Ам сын куы нӕ рауади, уӕд та ацыдысты мӕ бафӕлвӕрдтой сӕ тых Цыкола, Дигара ӕмӕ Алагирырдыгӕй. Ӕмӕ Джызӕлмӕ куы схӕццӕ сты, уӕд уым райстой сӕ ныхкъуырд ӕмбӕлди, уый райстой ӕмӕ сӕ уырдыгӕй ссурын байдыдтой. Йе мӕ гӕсгӕ скъоладзаутӕ, фӕсивӕд сӕхицӕн бирӕ ногдзинӕдтӕ базыдтой ам. 10 боны Елхоты дуӕртты размӕ хъӕды сарӕзтой ӕцӕг экспедици. 45 агурӕн къорды нӕ бӕстӕйы ӕвддӕс регионӕй зылдысты, ӕбӕрӕгӕй чи фесӕфт, уыцы салдӕтты фӕдтыл. Фӕллайгӕ та куыннӕ бакодтой, фӕлӕ сӕ куыстӕн хорз хатдзӕгтӕ рауад. Ам бирӕ адӕм фесӕфти, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн цард дарддӕр цӕуы, ӕмӕ нын абон куы фехъусын кодтой, фондз адӕймаджы мыггӕгтӕ ӕмӕ нӕмттӕ сбӕрӕг кодтой, кӕцытӕ ныр 16 ӕмӕ 30 азы бӕрӕг нӕ уыдысты, кӕм уыдысты. Ӕрхъуыды ма кӕнут, уыцы бинонтӕм куы бахӕссой уыцы фыстӕг, мӕ сын афтӕ куы зӕгъой, уӕ фыд, уӕ дедушкӕ, уӕ хӕстӕг, уӕ хион Ирыстоны бахъахъхъӕдта ӕмӕ сын ӕз мӕнӕ куыд Ирыстоны цӕрӕг фыццагдӕр мӕ сӕр мӕ сӕрӕй ныллӕг кувын, мӕ худ сын исын сӕ хъайтардзинады тыххӕй. 1940 дыккӕгӕм азы Елхоты дуӕртты раз цыдысты тӕккӕ тугкалгӕ тохтӕ. Уӕдӕй абонмӕ рацыд 77 азы. Ацы хатт 136 ӕфсӕддонты стӕгдартӕ кадджын мадзалы ныгӕд ӕрцӕудзысты райсом. Фондзӕн дзы рабӕрӕг сты сӕ мыггӕгтӕ дӕр. Сӕ номы ссарынмӕ Ӕрджынарӕгмӕ ссӕудзысты сӕ хиуӕттӕ. Акци мысӕн вахтӕ уымӕн арӕзт ӕрцӕуы, цӕмӕй тохы быдыры цы салдӕттӕ баззад, уыдоны ссарой ӕмӕ сӕ ӕмбӕлгӕ хуызы баныгӕной. Уыимӕ фӕсивӕды патриотон хъомылады райрӕзтыл бакусой. Пелиты Сабинӕ, Козаты Зауыр, ахӕм хабӕрттӕ.